Dai ni kalang bai, anhte KBC Japan hpung masha ji nban hte hkrum tsup na hkaw hkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nan shakawn ai hku re, saw shaga ai, anhte hpung a kanu kawa, myit su ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam shawng nan tsun mayu hku re. Dai ni anhte jawm n-gun la na matu mi sha anhte jawm hti sai, Mahte kabu gara shiga, daw kaba 6, daw ji 24 kaw na 27 kaw e rawng ai mungga hpe e, hkum tsang nga myit ngu ai ga baw hte anhte jawm n-gun la sa wa ga, hkum tsang nga myit ngu ai ga baw hte e jawm n-gun la sa wa ga. Dai ni gaw, anhte Hkristan ni hta rawng ra ai myit masin a lam hpe e anhte jawm myit yu na, n-gun la sa wa ga. Dai ni Karai Kasang gaw anhte shi hpe tsawra ai, shi hpe kamsham ai ni tatut asak hkrung lam hta hpa baw galaw ai ngu hpe e shi myit lawm ai re. Rai timung, dai hta grau nna gaw kaning re ai myit masin hte galaw ai ngu hpe e shi myit lawm ai wa re i, Chyum laika hta e. Anhte shinggyim masha ni gaw ntsa lam mu lu ai hpe grai myit lawm ai, rai timung, Karai Kasang gaw n mu lu ai myit masin hpe mahtang grau myit lawm ai ngu hpe e, anhte mu lu ai i. 1 Samuela daw ba 16 daw ji 7 hta mung, masha gaw ahpraw nsam sha yu chye ma ai, Yehowa chyawm gaw myit masin she yu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni a manghkang langai gaw, ntsa lam hpe grai madung dat ai i, ntsa lam hpe grai manu shadan ai, dai hpe grau myit lawm ai, dai hpe grau myit ai i. Ndai gaw, dai ni anhte hpung masha ni kaw mung jaw ai lam, byin nga lam re ai, ngai shadu ai, dai hpawt anhte nawku jawng sa wa shaloi, anhte law law wa hpa baw palawng hpun na, kaning re wan set hpun na ngu hpe law law myit na, hkumhkrang hpe shakya ai, shatsawm ai hpe anhte aten law law la ni lawm na re. Rai timung, law malawng anhte kaning re myit masin hte Karai Kasang kaw sa nawku daw jau na ngu na, myit masin hpe shatsawm ai, hkyen lajang ai daw gaw, anhte nau n dum galaw hku rai nga i, ntsa lam masha ni yu yang htuk hkra i, masha ni man kaw yu manu hkra, gara hku nna anhte bu hpun na ngu ai, anhte myit ai lam hta e, ntsa lam hpe masha ni mu ai daw hpe, anhte gaw grai rai na myit lawm ai hku rai nga. Dai majaw dai ni anhte nawku htingnu hta sa shaloi, yawng yu manu hkra, yawng yu htuk hkra rai na, bu hpun palawng ni shatsawm let anhte sa nawku daw jau ga. Dai shaloi anhte shada da mung dai ni gaw, Htawra jan hpa baw hpun sa wa, Htawra wa gara hku bu hpun taw ai i, dai ni hpe anhte ntsa lam hpe grai myit lawm ai hku rai nga. Rai timung, Karai Kasang chyawm gaw, dai anhte yawng mu lu ai i hpe shi myit dai ram n lawm ai hku rai, shi grau myit lawm ai gaw, myit masin hpe shi grau myit lawm ai ngu hpe, Chyum mungga hta anhte hpe sharin da nga. Ning re ntsa lam hpe myit lawm ai ndai gaw, makam masham lam hta hkan ai shaloi mung, ndai lam byin wa hku rai nga i. Hparishe ni gaw nawku htung hpe hkan ai shaloi, Mawshe tara hpe hkan ai shaloi, i, Karai Kasang a mungga hpe hkan ai shaloi, shanhte gaw ntsa lam hpe grai madung dat na, masha ni man kaw e dinghpring ai lam lu la hkra, ntsa lam hku na dinghpring ai lam lu la hkra, shanhte grai shakut ai hku rai nga. Dai majaw, masha ni yu dat yang, kamsham ai ngu ai kumla shapraw na matu shanhte grai shakut ai i. Rai timung, shanhte n shakut ai gaw hpa baw ta nga jang, myit masin tsawm jahtap ai lam, jasan jaseng ai lam gaw, shanhte malap da ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw Hparishe ni hpe grai nga sa hta hku rai nga, nanhte gaw namhtun hpraw chya da ai lup hte bung ai, ngu na i, hpa majaw, ntsa lam hpe sha shatsawm ai i. Dai ni anhte kalang lang kamsham ai ni sak hkrung lam hta mung, anhte gaw ntsa lam hpe grai myit lawm na, myit masin hpe anhte malap da daw ni law law nga. Dai majaw, dai ni gaw ndai myit masin, Karai Kasang a man hta myit masin ahkyak ai lam hpe anhte kalang bai jawm n-gun la ga, ngu na mungga hpe hkyen da hku rai sai. Dai ni anhte jawm lata da ai mungga, Chyum daw i, Mahte daw ba 6 daw ji 24 kaw na 27 hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a bum ntsa na mungga i, Sermon on the Mount ngu ai ndai kaw shi lawm taw ai, shi kata kaw lawm taw re ai. I kaja wa sharin ai daw chyawm, daw kaji 24 kaw na htaw 34 du hkra rai nga ai rai timung, anhte grai loi galu ai majaw hti ai shaloi gaw loi mi, 27 du hkra sha lata da hku rai sai. Rai timung, ndai ya Madu Yesu Hkristu sharin ai ndai daw ba 6 daw ji 24 kaw na 27 gaw, Mahte daw ba 5, daw ba 6 daw ji 7, ndai mahkra gaw Madu Yesu bum ntsa kaw sharin ai mungga langai sha re ngu hpe, anhte dum ra hku rai nga i. Re shaloi gaw ndai Madu Yesu Hkristu bum ntsa na mungga, ndai ni mahkra hpe ginchyum ai hku na yu dat ga nga jang gaw, ya mi sha tsun ai, kamsham ai ni kaw rawng ra myit jasat, kamsham ai ni hkam la ra ai, laklai ai myit jasat ni hpe, shi a hpang hkan ai ngu ai, Yesu a sape ni hta rawng ra ai myit jasat arawn alai ni hpe, akri akrai rai nna sharin ya. Ndai hku sharin ai shaloi gaw, Mawshe a tara hpe mahta na, dai hpe loi mi grau jasung ai hku rai nga. Loi mi grau na gaw myit masin maga de, i kata lam de, grau na sa hpe mu lu ai, i. Ngut na mungkan masha ni hkam la ai hte, loi mi opposite, i nhtang chyung re hpe sharin ya hpe, anhte mu lu ai. Ga shadawn, ndai daw ba 5 kaw na hti dat ai shaloi gaw, i a lu ai tara ni hpe yu shaloi, loi mi nhtang chyung, nhtang chyung re hpe anhte mu lu ai, i ga shadawn langai lahkawng hpe hti dan mayu ai. Yawn hkyen hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte shalan shabran ai hkrum na mara ai. Yawn hkyen hkrum ai a lu ai ngu gaw, mungkan masha ni na myi hta gaw dai n mai byin ai, i. Myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na mara ai. Loi mi, i, opposite re hku rai, nhtang chyung rai nga. Dai hta loi mi sung ai hku na sharin ya lam hta, daw ji 21 kaw yu ai shaloi, masha hpe nang sat lu na ndai n rai, sat kau ai wa gaw jeyang ai de ging dan nga ai, nga nna moi shawng na ni hpe tsun dan ai ga gaw nanhte na yu manu ai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, tinang a kahpu kanau wa hpe masin pawt ai wa kadai rai timung, jeyang ai hte ging dan nga ai. Tinang a kahpu kanau wa hpe raka nga ai wa gaw, dai salang hpawng a dawdan ai hte ging dan nga ai. Tsun mayu gaw, masha sat ai sha n re, masin pawt ai dai mung, i, n hkrak ai. Dai majaw, kamsham ai ni, shi sape ni gaw dai myit kraw kata kaw na nan la kau, o, tatut, action i, masha sat ai dai hpe sha koi ai n re, myit masin kaw na nan koi ra ai, grau sung ai hku na sharin ai, daw ba 6 shawng daw hte, masha ni mada mu lu mu ga, shanhte a man e sha, nanhte a daw ya amu hpe nanhte n galaw myit ga sadi nga u. Nang a lu jaw n yang gaw, i masha ni a shakawn ai ga lu la u ga, tara jawng ni hta lam hkan e mung sawt ai masha ni galaw ai zawn, na a man e pahtau hkum dum shangun u. I ndai gaw, ntsa lam sha makam masham hkan ai kaw na, kata lam, htaw myit kraw kata kaw na nan kaja wa, Karai Kasang a lam hkan na hpe sharin ya i, mungga matut manoi anhte hti ai shaloi gaw, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw ya, ndai anhte dai ni jawm n-gun la na, ndai daw ba 6, daw kaji 24 kaw na 27 hpe mung, dai li, shi a dai kata kaw anhte madat la ra hku rai nga i. Ndai gaw, kamsham ai ni hta rawng ra ai myit jasat, shani shagu na asak hkrung lam hta, anhte hta rawng ra ai myit jasat hpe shi sharin ya nga. Dai gaw hpa baw ta nga shaloi gaw, nampat langai hpe langai kaw n tawn ai, lahkawng hpe lahkawng kaw n tawn ai, n ahkyak ai hpe ahkyak shatai, ahkyak ai hpe gaw, n ahkyak shatai rai na, n hti n htang rai, anhte myit ai lam n jaw taw nga ai lam rai nga i. Ga shadawn mi daw ba 6 kaw mung tsun sai, alu jaw ai wa mung, masha ni mu ai kun, n mu ai kun, masha ni shakawn ai kun, n shakawn ai kun, dai mahtang she sa myit taw nga hku rai nga i. Karai Kasang a man e, gara hku myit san seng ai hte jaw ai ngu hpe n myit ai sha, masha ni na lam myit ai. Dai majaw, Ning re dai ni anhte makam masham hta mung, n re hpe sa myit jang gaw, tinang grai kaja galaw timung, myit mada ai, myit ai shut mat ai majaw i hpang ai gaw, n re de bai du mat ai hku ram. Dai majaw asak hkrung lam hta, dai ni myit ru myit tsang rai na, asak hkrung ai lam gaw, n kam n sham ai ni hte maren sha anhte asak hkrung ai lam re ngu hpe ndai daw ba 6 daw ji 24 kaw na, i, 34 du hkra dai hpe galu galang rai na, sang lang dan ai hku rai nga. Dai majaw, hkum tsang nga myit ngu ai mungga ndai hpe anhte jawm n-gun la ga. Hpa majaw anhte myit ru myit tsang let asak n mai hkrung a ta nga shaloi, ndai daw kaji 32 hta, kaning rai nme law, tara maigan ni dai nlang hte hpe tam nga ma ai. Lu na, sha na, bu na, hpu na, mungkan na lam hpe chyu myit na asak hkrung ai gaw, n kam n sham ai ni asak hkrung lam re ai. Dai hpe chyu myit tsang na asak hkrung ai. I, sa wut ne ye, i, ndai hpe sha myit na asak hkrung ai gaw, n kam n sham ni a asak hkrung lam re. Ning ngu shaloi, dai ni anhte san na ga san gaw, Madu Yesu gaw, i, myen hku nga let tui cha cha n myit ai i, dai ni mungkan gaw ndai daram myit ru na zawn re mungkan kaw myit tsang ai lam n nga sha, gara hku asak hkrung na ta, ta dut kaw gaw mai byin ai baw i, ngu na ga san san na lam nga hku lam. Dai ni mungkan hta media prat re majaw gaw, tsang na lam ni, shiga hkan, kamawng she kamawng ya, myit tsang na lam myit ga nga jang gaw, i ngai mana sha loi mi hti dat yu shaloi, nanhte Japan kaw mung covid case ni tsawmra mi i, ya ten hta lung dik ai aten rai taw nga ni mu ai. America kaw mung ndai economic recession byin wa na ginjang nga lam, grai rai na myit tsang nga ma ai. Myen mung kaw mung dai ni mung masa mayak lagu lagut damya law ai htaw, i, anhte shiga kaw mu taw nga ai. Wora wa hpe sengkye kashun na abyen da da, htawra wa hpe, i, amyu myu nga i, ya mani sha mung o, nawng nang maga de, kawa hka maga de, jahtai dut ai la langai hpe, damya mya na sat da nga i, shiga ni. Myit ru lam she tsun ga nga n htum ai. Ndai gaw mungkan n htum dingsa byin nga na lam re hpe Yesu chye chyalu re. Dai majaw ning re mungkan hta anhte gaw myit ru na lam she myit ga nga jang gaw, myit tsang na lam hkrai hkrai re ngu hpe, shi chye nga, Madu Yesu hkrak chye. Ngu na Madu Yesu gaw dai sha n re, mungkan a byin da masa sha, shinggyim masha ni myit hpe shi hkrak chye lam, hpa baw myit ai ngu hpe chye. Dai majaw dai ni anhte kamsham ai ni, mungkan a lam hte seng nna, myit ru myit tsang ai lam ni law law nga na re hpe shi chye majaw, hkum tsang nga myit law, hkum tsang myit law ngu na, alang lang tsun na sharin ya lam re ai, i ngu hpe, dai ni anhte nang kaw n-gun la ga. Grai rai shaloi gaw, Madu Yesu sharin ya ndai, ya anhte hti lai mat wa sai mungga hpe, mi kata lam, Madu Yesu sharin ya lam hpe jawm chye na na, n-gun jawm la na hku anhte hkyen sa wa ga. Shawng nnan daw ji 24 kaw sharin ai mungga hpe anhte myit yu ga. I, Madu Yesu tsun ai gaw, hkum tsang myit ngu ai dai, myit ru myit tsang ai lam n nga sha asak hkrung lu na lam gaw, ndai ni ra ai ngu hpe tsun nga i. Rang daw ji 24 hta, kadai rai timung, madu lahkawng kaw chyang lu na n rai, shi langai mi hpe n dawng nna, kaga hpe tsawra na wu ai. Shing n rai, langai mi hpe gasawt nna, kaga wa hpe n kaw n law di na wu ai. Nanhte Karai Kasang hpe mung, mungkan a sutgan hpe mung, rau chyang lu na myit dai n rai. Ndai ahkyak ai hku rai nga, dai ni English hku gaw serving two master i, madu lahkawng tawn na i, asak hkrung ai. Kaja wa gaw ndai gaw n mai byin ai bungli rai nga, ndai Madu Yesu ndai sharin ai ten hta mayam madu ni nga i, mayam madu ni nga ai. Mayam hpe gaw madu lahkawng lu ai mayam ngu kaja wa gaw n nga i, mayam hpe langai mi madu jang gaw kaga wa n mai madu sai. Rai timung, nang gaw Madu Yesu Hkristu hpa ga sharawng jaw, nanhte gaw n mai byin ai hpe nanhte galaw nga matai. Karai Kasang hpe madu shatai ai, ngut jang mungkan a sutgan hpe mung madu shatai, madu lahkawng kaw yam ai hku na nanhte galaw nga myit dai, dai gaw n mai byin ai da, Dai majaw jahtum ai gaw langai hpe n ju na, langai hpe saw ra na, dai sha byin wa ai. Dai ni anhte kalang lang Hkristan ni a asak hkrung lam hta, Karai Kasang hpe mung gaw kam ai law, Karai Kasang hpe mung madu shatai rai timung, ndai mung ahkyak nga law ngu nna, 50-50 re hku rai, Karai Kasang hpe mung tsa lam shadang 50 jaw ai, mungkan a lam hpe 50 jaw ai shaloi, grai manu ai zawn gaw rai taw nga, rai timung, Yesu tsun ai gaw dai n mai byin ai da. Karai Kasang hpe madu shatai ai lam hta 100 rai ra ai, mahkra rai ra. Dai n rai jang, myit ru myit tsang ai asak hkrung lam hte hkrung ra na re, nga hku rai nga ai. Dai majaw, hpaji rawng ai ni chyi tsun ai gaw, "Money is a bad master, but a good servant," nga hku rai nga ai. Gumhpraw ngu shangun sha ra baw re, good servant she re. Rai tim, gumhpraw hpe madu sha shatai dat ai shani gaw, na prat gaw n hti n htang rai mat sai. Mungkan lam hpe i ja gumhpraw sha n re, mungkan a sutgan, mungkan a pyaw hpa, mungkan a lam hpe i madu shatai dat ai shaloi, prat gaw n hti n htang rai nna, myit ru myit yak ai lam i law wa sai. Dai majaw, Yesu Hkristu sape ni hpe san ai gaw, nanhte madu kadai hpe shatai na, Karai Kasang hpe i, mungkan hpe i, ngu ndai hpe san ai hku rai. Karai Kasang hpe shatai jang she dai myit tsang ai lam kaw na lawt na re, ngu hpe, nampat langai dai hpe sharin ya nga re. Dai majaw, tsun mayu gaw, ja gumhpraw ngu gaw, garai n rai taw nga i, anhte na madu tai ai baw n re, Karai Kasang chyu sha anhte hpe madu ai wa re ai. Dai majaw Madu Yesu gaw sape ni hpe, nanhte dai hpe galoi mung Karai Kasang gaw anhte madu re ngu hpe hkum malap mi, dai gaw nanhte asak hkrung ai lam hta nanhte hpe myit tsang ai lam hpe shayawm ya na, myit tsang ai lam hpe i shamat ya na gaw, Karai Kasang hpe tsa lam shadang 100 tup kam ai myit re ai. Dai shi hpe tsa lam shadang 100 tup madu shara kaw tawn ai lam re ai, ngu hpe sharin ya nga i. Dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe kaja wa tsa lam shadang 100 tawn ga ni ngu, anhte ga san san yu na lam re hku rai nga i. Dai ni nawku jawng gaw kam jang sa na, n kam jang n sa na, amu gaw n kam tim sa ra ai, ja gumhpraw gaw n kam tim tam ra ai, i, nawku jawng hpang hkrat tim mai ai, amu de gaw n mai hpang hkrat ai, i, kalang lang gaw Karai Kasang hpe anhte gaw grai ba ging galaw nna, ze sit nna, Karai Kasang hpe gaw madu n re sha kam ai shaloi daw jau ai hku na, anhte galaw hku rai nga. Ndai lam ni dai ni anhte a sak hkrung lam hta myit yu na lam i, sape hpung masha ni a sak hkrung lam hta ndai rai nga ai. Lahkawng ngu na hta, daw kaji 25 hta i, myit ru myit tsang ai lam, shabyin ai lam gaw, ahkyak madung hpa re hpe n chye ginhka mat ai lam re ai. Dai gara gaw grau ahkyak na, gara gaw nau n hkyak ai ngu hpe, dai ni n chye ginhka jang, myit ru myit tsang ai lam ni law law byin wa ai ngu hpe mu lu ai. Daw kaji 25 hpe hti na re. Dai rai nna, ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, hpa lu sha na, hpa lu lu na, asak a matu kaning rai lu hpun na, nanhte a hkum a matu hkum tsang nga mi. Anhte tsang ai gaw ndai lam rai nga, hpa lu lu na, hpa sha na i, kalang la anhte nta kaw mari da tim pyi, dai hpawt hpa baw wa shadu sha na kun, gara hku di, bu hpun palawng, byi du tim hpring tim pyi gaw, hpa wa hpun na kun, myit ru ai hku rai nga i, myit ru ngu n lu na myit ru sha, n lu na myit ru hku rai nga i, anhte a asak a matu, anhte hkum a matu, grai myit ru ai hku rai nga. Rai timung, nang gaw Madu Yesu tsun ai gaw, hpa baw ta nga shaloi, dai asak gaw ashat hta, hkumhkrang gaw hpun palawng hta grau nga ma ai n rai ni? Grau ahkyak ai hpe gaw nanhte n myit nga ai da. Kaja wa gaw hpa lu na, hpa sha na ngu na hta, asak mahtang, dai ashat hta, lusha hta grau ahkyak ai n re ni da? Hpa baw hpun na, gara hku shatsawm na ngu na hta, hkumhkrang mahtang gaw grau ahkyak ai n rai ni? Nanhte myit ai shut taw nga, ngu na tsun nga ai. Re shaloi gaw, nang gaw dai grau ahkyak ai asak gaw, anhte gara hku wa shakut la na ta? Lachyum gaw, dai grau ahkyak ai asak gaw, Karai Kasang jaw da ya sai, nanhte hpa n galaw ra, dai hpe manu shadan na ahkyak. Dai hkumhkrang Karai Kasang jaw da sai. Dai nanhte grai nga tam ai ashat, nanhte grai nga tam ai hpun palawng gaw, dai lu da chyalu re asak hte hkumhkrang daram gaw n hkyak nga le. Dai rai nga i. Dai majaw, ahkyak ai hpe ahkyak n shatai na, n ahkyak ai hpe grau ahkyak ai hku shatai wa shaloi, dai ni shinggyim asak hkrung lam gaw myit ru myit yak ai lam hte hpring wa ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte law law tatut asak hkrung lam hta machyi makaw hkrum wa jang she, anhte asak hpe tsang wa hku rai nga, machyi jang gaw asak ngu hpe hpa zawn n nawn ai, machyi wa jang kam ai hku nga i. Dai majaw, nta kaja hpe anhte grau myit lawm ai, dinghku ngwi pyaw na lam hpe nau n myit lawm ai, tinang lang ai arung arai kaning re kade dam model hkrak ai hpe anhte myit lawm ai, tim anhte hkam kaja na matu arang nau n kam bang ai, hkumhkrang a matu arang n kam bang, kaga arung arai a matu grau na bang ai. Dai majaw dai ni Yesu Hkristu gaw ndai myit jasat ni hpe shi, n re, gara gaw grau ahkyak ai ngu hpe myit ra, gara gaw nampat lahkawng rai ngu hpe myit ra ai. Dai shaloi, nang hkam ja nga jang, asak hkrung nga lu jang, na hkumhkrang, na asak a majaw nang myit pyaw sai, wora, secondary ngu i, nampat langai n re hpe mala shala myit ru myit yak na gaw nang asak n hkrung ra ai ngu hpe sharin ya nga hku rai nga. Nampat masum ngu na daw kaji 26 hta, ntsa malem na u ni hpe mada yu mu, shanhte n gat n dan ma ai, sut det hta mung n hkawng da ma ai, rai timung, sumsing lamu na nanhte Kawa gaw shanhte hpe lusha jaw da nga ai, nanhte gaw shanhte hta grau nga myit dai, n rai ni? Dai ni, ndai myit ru myit tsang ai lam hte seng na gaw, ngai ndai chyum mungga hpe hka ja let myit yu. Yesu Hkristu gaw htawra wa hpe yu yu, htawra wa hpa n tsang ai sha nga taw nga, htawra wa hpe yu la yu, nga nna masha hpe ga shadawn n jaw hku rai nga. Hpa majaw anhte shinggyim masha ni yawng myit ru chye ai hkrai, myit tsang chye ai hkrai re ai majaw, shada da sha yu hkat yang gaw, dan nga lama mi yak ai lam tsun dan jang, grau myit ru na bai jat tsun, jat tsun ai na shada da shapu hkat ai ni re ai majaw, Yesu Hkristu gaw htaw ntsa malem u ni hpe tsun. Dai ni Chyum laika hta shinggyim masha ni hpe du sat kaw na, Karai Kasang hpan da du sat du myen kaw na sharin la na lam mung anhte hpe sharin ya da hku rai nga i. O, lagawn ai wa e, kagyin hpang de sa u nga i. Kagyin kaw na sa yu la na lam mung nga hku rai nga. Dai majaw dai ni, tsawm sha myit yu shaloi, Karai Kasang hpan da ai lam hpa mung, lachyum n pru hpa mung n nga hku rai nga. Kaji htum ai kagyin pyi anhte hpe lesson kaba jaw ai. O, anhte du sat du myen kaw na sharin la na lam law law nga. Dai hta, ndai ntsa malem na u ni hpe mada yu nna sharin la na lam gaw, sumsing na Karai Kasang gaw shi hpan da ai du sat hpe pyi bau maka nga wa re. Dai majaw dai ni anhte shinggyim masha ni hpe kabai da na lam n nga ai, ngu ai, ndai Karai Kasang bau nga, Karai Kasang yu nga ngu hpe anhte n malap na, dai hpe malap kau jang myit tsang ai lam ni law law pru ai. Karai Kasang anhte hpe tsawra nga, Karai Kasang anhte hpe lanu lahku nga ngu hpe malap kau jang, myit ru myit yak wa ai. Ya ngai na mahkrum madup sakse langai hkam ga nga yang, lai wa sai February kaw ngai kasha mahtu bai shangai la lu Karai Kasang a chyeju hte. Rai timung, nye madu jan gaw December 3 wa maga gaw Covid byin ai hku rai nga. Shangai na gaw February kaw rai sai. I rang gaw, December taw 3 wa maga, January shaning nnan gaw, Covid byin na machyi taw nga ai shaloi gaw, ka ya ma shangai gaw ni wa, Covid byin na n-gun gaw n rawng, gara hku wa shangai la ra sa na kun, ga wa ga ra sa na kun ngu nna, loi gaw myit tsang ai hku rai nga. Karai Kasang kaw kyu hpyi yawng, hpung masha ni yawng kyu hpyi rai. Mau hpa gaw ngai nawku hpung kaw masak se hkam ai gaw, kasha ya manga rai sai, mali tup shangai yang gaw, kanu a makan ai n-gun hte, Karai Kasang dai hku shangai shangun. Ndai kanu n-gun n rawng ai chye shaloi gaw, ngai tsi rung kaw ngai nan sa sin dai na re shaloi gaw, kanu a n-gun hte n mai shangai rai re, Karai Kasang chye ma, ma na n-gun hte mahtang shangai wa hku rai nga i. Kanu pyi rai, 70 yang, ma na n-gun hte matang shangai wa, ngai gaw dai hpe yu na, oh, Karai Kasang hpe anhte gaw kalang lang gaw pung de i ya, ma shangai ngu kanu a n-gun hte sha shangai rai majaw, kanu n-gun n rawng jang kaning di shangai na ngu anhte gaw myit ru hku. Tim Karai Kasang gaw kanu na n-gun n lang ai sha, kasha na n-gun hte mung naw shangai shangun ai re hpe, i anhte n dum ai. Dai majaw Karai Kasang mahkra dang di shi chye ai. Dai majaw Yesu tsun ai, ntsa malem na u ni hpe sha pyi yu mu, shanhte n gat n dan ma, sut tek hta mahkawng ta, rai tim shanhte hpe pyi Karai Kasang bau nga le, nanhte gaw shanhte hta grau nga myit dai n rai ni? Dai majaw dai ni anhte gaw sumsing na kawa nga ai lam hpe, Karai Kasang anhte hpe bau sin nga ai lam hpe malap kau nna, ngai shakut yang she, ngai shakut yang she, ngai galaw yang she, ngu hku nna, ngai myit yang she, i, dai ni anhte myit ru na, myit pu na lam, i, law law anhte hta shajat la lam gaw, Karai Kasang hpe malap kau ai, Karai Kasang bau ai lam hpe malap kau ai. Ndai re, i, ning ngu shaloi, nkau mi gaw ndai hpe n re ai hku, i, Karai Kasang bau re ai majaw, yup taw na sha, i, hpa n galaw sha, dung sha na ngu ai maga de tsun yu n re ai. Dai ni ntsa malem na u ni hpe mada yu mu, ngu kaw hkum tsup ai. U ni kadai mung Karai Kasang jaw sha na reng na, n-gup mahka na n la taw i, shanhte n-gun hte dang di made tam taw, tam sha taw nga tim, Karai, shanhte atsam hte shanhte hkrung nga n rai, Karai Kasang bau majaw shanhte tam. Dai majaw, ning ngu shaloi gaw, anhte mung anhte galaw ra hpe ngam ngam galaw na re, rai timung, mahkra hpe shabyin ai, anhte shingdu kaw na, anhte hpe bau nga, anhte hpe yu nga, anhte hpe lahku nga gaw, Karai Kasang she re ai, ngu hpe tsun nga. Dai majaw, ndai kaw ai ga shadawn langai gaw, ntsa malem u ni hpe yu nna, hpa lu na, hpa sha na ngu nna, nau hkum tsang mu, shanhte pyi hkrung lu yang, anhte mung hkrung lu na re, Karai Kasang anhte hpe n kabai da na re, ngu hpe sharin la shangun nga. Nambat lahkawng ngu na gaw hpa baw ta nga shaloi, prang na hkalaw pan ni hpe yu mu, bu hpun palawng hte seng na nanhte yu mu, shanhte hpe Karai Kasang i, shanhte ari mung n ri ma ai da rai timung, i, Shawlumon pyi gaw shi a hpung kaba mahkra dai nampan langai mi zawn bu hpun lu ai n re ai. I, ga shadawn. Dai majaw, Karai Kasang hpan da nampu nampan ni hpe mung yu ga, Karai Kasang lam sharin la lu na re, nga hku. I. Daw kaji 27 hta, Yesu Hkristu anhte hpe hpa majaw myit ru myit tsang rai na, asak n kam hkrung shangun a ta, nga shaloi gaw, myit ru myit tsang ai ngu gaw lachyum n nga ai da, hpa akyu ma n pru ai. Daw kaji 27 hta, hpa baw tsun a ta nga, nanhte hta kadai rai tim myit tsang ai hte tinang a aprat galu u ga, dawng mi daram jat la lu na myit ni? Dawng mi ngu gaw, 18 let ma rai nga i, let ma 18 hpe tsun ai. Dai daram pyi asak lu jat la n re majaw, myit ru myit tsang ai ngu gaw, kaja wa akyu n rawng ai. Jat jau jat, myit ru myit tsang ai ngu asak mahtang kadun shangun ai. Ndai hpe tsun nga. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni hpe Madu Yesu gaw myit tsang ai, myit ru myit yak ai ndai hpe koi shangun mayu hku rai nga. Ning ngu shaloi, dai ni chyum mungga hta ning nga ai, dai ni kaja wa tatut hta anhte kamsham ai ni ndai tsang ai ngu myit hpe kaja wa mai koi ga ni, psychologist ni i hpaji rawng ai ni tsun ai. Shinggyim masha gaw kaji mung n tsang hkra jau gaw n mai ai da, i, myit tsang ai, san poi nga ni, san poi htai na nga jang loi myit tsang ai, i, amyu myu let loi loi gaw tsang ai da, i, anxious byin ai, kaji mi, i, myit tsang ai lam ni gaw nga ai. Rai timung, dai hpe shi a baw nu gaw, shi a myit masin gaw control lu galaw ai nga gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe dai jaw da, i, dai hkam sha lam hpe baw nu gaw control lu galaw hku rai. Dai majaw, ndai Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun nga ta? Anhte a baw nu kaw na, aw, Karai Kasang gaw yu nga ai, u ni hpe bau nga ai, i, prang na hkalaw pan ni hpe shi shatsawm shahtap nga ngu, ndai hpe bang dat ai shaloi, anhte baw nu gaw myit masin hpe dai sharin ya. kamsham ai myit jaw ya ai, da i. Kamsham ai myit jaw jang, dai kamsham ai myit gaw anhte hkam sha la, anhte myit tsang ai lam hpe shazim kau ya hku. Dai majaw, kamsham ai ni gaw myit shingran ai, masing jahkrat ai, shakut shaja ai, dai de mahtang sa. N kamsham ai ni gaw myit ru ai, myit tsang ai, myit yak ai, myit htum ai, ndai de mahtang sa hku rai nga. Dai majaw, anhte kamsham ai ni mung myit gaw myit ai, rai timung, anhte gaw kamsham ai hte myit ai shaloi gaw, gara hku tawt lai nna, gara hku na shawng lam de shakut sa na ngu, ndai hpe mahtang myit ai hku rai nga. N kamsham jang gaw, nsin maga de i, myit ru, myit tsang, myit yak rai nna, dai majaw moi na dingla ni tsun ai, ulawng gap yang, nkau mi gaw hkan sa sha kau na lu nga myit ai i, nkau mi gaw u gade mayat na mahtang myit ai. Myit ai wa anhte baw nu gaw, lahkawng maga n bung ai hku rai nga i. Dai majaw, myit ru myit tsang ai lam hpe n lu jahkring kau jang, anhte gaw galoi mung mungkan a lam hpe nampat langai shara kaw sa tawn kau sa i nga jang, hpa baw byin ma dang, dai hpe chyu hkan tam nna pu ba ai, myit ru myit yak ai hku asak hkrung ai. Dai ni shinggyim asak hkrung ai ngu gaw, tsa wut ne ye hte jahtum kau ai i, dai gaw, anhte kamsham ai ni dai kaw htum mat jang gaw, dai gaw n kamsham ai ni a asak hkrung lam hte bung mat wa hku rai nga. Hpa lu na, hpa sha na, i dai chyu, mungkan lam chyu hte htum mat ai. Rai timung, kamsham ai ni hpe daw ji 33 hta, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Anhte gaw re ai lusha mung ahkyak ai, bu hpun palawng ahkyak ai, rai timung, dai hta grau ahkyak ai gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam she re ai majaw, dai hpe n lu tam la sha asak hkrung ai ngu gaw, dai gaw kamsham ai ni asak hkrung lam n re ai majaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring, Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam hpe galoi mung dai shawng tam mu ngu shaloi gaw, priority tawn nna, i dai hpe nampat langai kaw tawn nna, kalang tam da na ngut, dai hpe tsun ai n re. Dai ni anhte Yesu hpe kamsham da sai le, ngai shi a mungdan hte shi dinghpring hpe tam mu da sai le, ya gaw ngai kam ai hku hkrung na ngu hpe tsun ai n re. Shani shagu na asak hkrung lam hta, Karai Kasang a myit ra ai lam, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe nampat langai i tawn na asak hkrung na, mungkan a lam, lu na, sha na, bu na, hpun na lam gaw nampat lahkawng i, hpang de mahtang tawn na asak hkrung na hpe tsun nga. Hpa majaw, shi a mungdan hte shi dinghpring ai lam hpe hkan tam ai ni, dai nlang hte kahtap na Karai Kasang jaw ya na re, nga hku rai nga i. Dai majaw gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, shi a mungdan hte shi dinghpring ai lam hpe tam jang, mungkan ga na sutgan, mungkan ga na awng padang ni ma yawm timung, anhte hta myit tsang ai lam gaw, dai ram n nga sha, asak lu hkrung ai, kaning re ahkying aten hta rai timung, lu hkrung ai. Dai majaw, dai ni anhte Japan kaw nga nga ai hpung masha ji nban yawng hpe n-gun jaw mayu hta e. Dai ni Hkristu gaw anhte a shi hpe kamsham ai ni, myit ru, myit tsang, myit yak ya, nanhte Covid law amyu myu nga jang i, shada da tsawmra mi tsang ai lam ni nga na re ya, anhte nang kaw mung 99.9 daram byin ngut na nga taw hkra, yawng tawt lai i anhte, yawng Karai Kasang shalawt la, shalai la, dai majaw, nan byin yang gaw yawng byin sai nga hte yawng kajawng na pyi n gwi sa mat ai i, pyi n gwi hkrum mat ai i, amyu myu rai na. Rai timung, kaja wa, dai ni, anhte kamsham ai ni gaw, kyu hpyi hte tawt lai, Karai Kasang anhte hpe n kabai da ngu, myit dum let ai. Covid byin jang myit ru ai ni, anxiety attack nhtang grau law hku rai nga i, kaja wa shi a, ya, sara wun ni tsun, anxiety attack, ngai hpa baw wa byin wa sa kun nga, myit tsang dai shaloi hte, shi gaw nsa sa chyat wa amyu myu rai ndai. Hkam dawng i, Karai Kasang yu nga, Karai Kasang shalawt la na re ngu na, shada da n-gun jaw hkat ai Karai Kasang kaw kyu hpyi jang, anhte a myit ru myit yak ai lam mahkra Karai Kasang shi awng dang lam jaw na re. Dai majaw Hpilipi daw ba 4 daw ji 6 hpe hti let hpungdim na re. Hpa lam hta mung, myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi na tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Kalang bai hti na, hpa lam hta mung, myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Dai majaw, myit tsang ai lam mahkra hpe Karai Kasang gaw ap da re nna, kamsham ai hte asak hkrung hkawm sa wa ga law, ngu nna yawng hpe ndai mungga hte n-gun jaw dat ai law. Yubak ngarai kaw na mung, ana ahkya amyu myu kaw na mung, myit ru myit tsang lam amyu myu kaw na mung, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ra, Kawa Karai Kasang a tsawra n-gawk n-wai michyoi pra wenyi a lanu lahku makawp maga mada mara na, ngwi pyaw hkam kaja shangun ai, awng dang hkrat hkrang shangun ai, Karai Kasang tsawra ai hku myit mang, tsun shaga hkawm sa asak hkrung shangun ai chyeju akyu ra mahkra hte rau, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu hkra re ai chyeju asak hkrung lam gaw, dai ni Madu hpe rau sha nawku daw jau nga ai, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Japan hpung masha kaji kaba yawng a ntsa e mung, rau na ya ten hta machyi makaw hkrum nga hpung masha kaji kaba yawng a ntsa e mung, dai chyeju gaw htani htana anga nga shangun ya mi ga law.